Tag kis no ces sawv ntxov ces peb sawv los cub mov ces tsaus tsaus ntuj ces thaj tsam thaum peb cub mov, thaum cub mov ces peb ob peb leeg xwb tsam no lig zog lawm, thaj tsam no yog 9 moos. Ces sawv daws kuj tuaj txhij tuaj txhua thiab, sawv daws tuaj txhij tuaj txhua tuaj txhem txuj lom. Cov no yog txhem do. Txhem qhib txhem do. Tom no yog txhem hom laj. Tuaj txhij tuaj txhua li lawm. Tom no yog kuj txhem hom laj thiab. Hello. A loos tsis zoo li am. Tus no yog peb tus phauj laus mas thiaj txawj yog ua noj keej tshaj plaws. Peb tus phauj laus tuaj ces peb ces tso siab lug li na. Txawj ua noj xwb ces peb ces siab loj nteev li, yog peb tus phauj laus tuaj ua. Kuv thaij cov uas tsaws nyuj tom no, cov tom no yog cov tsaws nyuj, mus tseev nyuj los. Tag kis no ces lawv tua nyuj tsis nco qab, pheej los cub mov los tsuav lub npua pub kuv tej qaib tej npua ces tsis nco qab los nrog saib lawv tua nyuj. Muab kuv lub me tsheb zoo nkauj no mus tseev nyuj. Tus nyuj loj kawg thiab os, kub ntev kawg os. Tus nyuj rog kawg. Tus nyuj ib peb ua kuv txiv plig tus ntawd los kuj rog kawg, tus no los rog kawg nkaus thiab. No yog ib pab ua hauv kuv lub tsev na. Ua koj hais koj luaj cov tawv cov niag plab nyuj no los? Muab luaj no kom cov niag tawv tsw tsw ntxhiab ntsuab ntsuab dub dub no pais kom tag thiaj li ua laj thiaj li qab. Tam no lig zog neeg tuaj coob zog os. Lub pib thi no Mas Khem Xub Kuam nyob tom no. Mov tav su twb ua tsis tau tiav mov na. Lub hab fawm tom no los lawv muab tiaj tiaj thiab lub hab fawm tom no. Nyob hauv lauj kaub tib si. Leej twg yuav los yuav fawm los na, fawm pheej yig na. Lub pas khuam no rau laib lawm tab sis mas yog tsis tau es txog caij khi tes, tsis tau txog caij khi tes ces tsis tau los khi xwb na. Nws muaj mov nplej tshiab, cov no yog mov nplej tshiab na. Nws muaj mov nplej tshiab thiab, ntxim qab kawg na, mov nplej tshiab ntxuag nqaij nyuj. Rooj plig no tsis yog me, rooj plig no kuj loj kawg nkaus li thiab, nws muaj npam xees npam xuas, nws muaj phib thi es no nyob rau puag pem no thiab, phib thi nyob rau puag nraum zoov tom no. Ib teg kuv mam los thaij cov ntxhais zoo nkauj rau nej saib os. Tam sim no ces tab tom rau mov na, sij hawm no twb yog 4 moos kiag lawm, tab tom rau mov zom zaws. Zaub mov ces rau zom zaws rau saum rooj no kuj tiav tsis tau tiav thiab. Ua noj rau tom kuv lub tsev, kuv lub tsev ces yog qhov chaw peb teej noj. Rau tom hlob nkawd lub tsev no ces nws yog es xab tham thij. Pem no yog ob tug es no uas peb ob tug es nais rau tis. Yog phav khuam tab tom los zaum zom zaws, los zaum zom zaws tsis tau txhij thiab na. Tab tom yuav npaj khi tes. Koj lub noob muag koj 50 phav los? Lub no yog kuv qhaub koob YouTube lawm. Tab tom npaj khi tes tub nyab los sawv rau sab nrad. Los kom tas nej cov tub cov nyab los sawv sab nrad koj mas. Tshuav es. Ci ci es, lub dab fais ci ci pom tsis zoo a. Ob, tsis pom kev, lub dab fais saud. Tab tom npaj yuav khi tes tam sim no ntag na. Tab sis yog lub dab fais thiab lub qhov rooj sab nrad ci dhau es tsis pom kev, pom kev tsis zoo. Yog tus niam tsev tus txiv tsev yog ob tug zaum no, tus tom no yog tus peb tus pog. Ces cov sawv sab nram no yog tub yog nyab. Tsis pom li, ci dhau lub qhov rooj ntawd. Ci me ntsis los peb lam saib. Ci dhau tsis pom li os. Hnub no yog ib hnub kuj zoo caij zoo nyoog thiab yom. Lub xyoo laus kuj yuav tab tom yuav tas, kaj ntug tag kis ces yog lub xyoo tshiab ces cov me nyuam lawv kuj, wb hais tias peb noj mov dej tshiab xwb, tsis cov me nyuam lawv hais tias kuv twb noj mov dej tshiab ces kom tsaib no peb thiab wb ib niam txiv laus ho ua lwm plig lawm. Ces xyoo no ces lawv tias lawv twb npaj tau, lawv twb npaj nyuj no lawv twb npaj tau li peb xyoos lawm, vim rau qhov tias cov me nyuam los tsis txhij. Ces xyoo no ces yawg tub nrab nws ho mus ua zaj Kaus Lim ces xyoo no nws ho los thiab, ces nws paub mam ces ib yam tias los kom kuj plig no xwb, los lub ib sij hawm ib leeg xwb. Ces nws rov qab no ces yog ntawd ces xyoo no wb ua niam txiv los wb kuj tsis xav tias yuav ua li no, wb tias kom peb noj mov dej tshiab thiab peb ho xaj xam me me xwb no, tab sis mas cov me nyuam lawv tias twb npaj tau tav no ces lawv ua wb ob tug los plig no, tab sis mas wb kuj zoo siab mas muaj cov me tub me nyuam kuj loj tiav hlob tiav ces kuj muaj neej tag lawm, tshuav kiag tus tub nrab thiaj tsis tau muaj neej xwb. Ho dua li cov ces muaj neej tag lawm, lawv twb muaj xeeb ntxwv tas lawm, twb mus ua lawv niam lawv txiv tas lawm ces lawv tias lawv ua no wb kuj zoo siab tias yuav ua ib pliag ces kuj zoo siab, qhov kev zoo siab ntawm ob tug laus kuj xav tsis tag, rau qhov tias wb niam txiv laus ces tsis muaj dab tsi, tsuas yog li wb yug tau lawv loj lawv yog no lawv txiv niam txiv txiv tag los lawv tseem ho tias npaj rooj plig rau wb no los wb kuj tsis muaj dab tsi, tsuas muaj ib lo lus ua kev ua tsaug rau cov me nyuam yog xyoo tshiab no xyoo laus tag lawm ces xyoo tshiab tom ntej kom cov me nyuam lawv khwv kom tau noj tau haus, mus ua lag ua luam, ua kwv nyiaj kwv txiaj, ua koob ua loo, thiaj tias tu tub tu ki kom los puv vaj puv tsev, ua koob ua loo kom puv txhab, kwv nyiaj kwv txiaj kom los puv nas, tu tsiaj tu txhuv kom los puv tsev no ces kuv ua niam ua txiv kuv tsuas hais ib lo lus no rau cov me nyuam lawm. Es neb tseem npaj ib tug tsiaj los ua wb ob tug laus plig los wb tam sim no wb kuj yog nyob tham nab li uas ob tug laus xwb ces wb kuj tsis nrog lawv khwv lawm. Tsav txhua yam lawv xav laib lawv xav tau lawv yeej mam khwv, rau siab khwv thiaj li tau noj tau haus. Kuv laus lawm lawv kuv khwv khwv los txog lub sij hawm no ces kuv lub txim txwv ces tas li no lawm ces thaum no tod ces yus rov qab los ua me nyuam yaus lawm xwb. Ces ua tsaug rau cov tub cov nyab thiab cov ntxhais cov vauv tib si. Nej rooj plig hnub no wb ua niam ua txiv tag nrho los wb kuj txaus siab thiab kuj zoo siab rau nej, kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab no mus lawm. Li ntawd xwb es muaj dab tsi no los sib cov me nyuam los muaj lus dab tsi ces los tham. Tij peb paub kwv tij thiab tus muam thiab yawm yij tag nrho peb sawv daws koom ua ib rooj plig no rau kuv txiv thiab kuv niam thiab pog thiab cov pog. Tus tab tom hais no ces yog tus tub hlob, tus tub hlob ntawm es niam tij thiab tij laug nkawd tus tub. Tus sawv hnav lub tsho daj li nyob rau sab nram tus hais no ces yog tus kwv, tus kwv yau kiag ntawm tus tij hais no. Tuaj sawv daws tuaj tham ib lo lus zoo rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd yom, los yog thiab tuaj ib leeg khi ib txoj me hlua kom kuv niam thiab kuv txiv thiab cov pog sawv daws lawv tsuas muaj nyob luaj li ntxhi, tsis pub kom laus tshaj no ntxiv, tsuas nyob txij li no, nyob zoo li no mus li xwb yom. Zoo zoo nkauj zoo nraug li no mus li xwb, tsis pub kom laus, kom laus tshaj no plaub hau dawb paug li, tsis pub ntawd, tsuas kom nyob txawj hluas zuj zus mus xwb, tsis pub txawj laus xwb. Es zoo siab ntau na nej cov niam txiv, nej cov pog yawg, cov pog yawg laus tag nrho, cov pog cov yawg sawv daws. Es kuv tsis muaj dab tsi thiab, kuv tau ib qho me me ais rau kuv niam kuv txiv lawm xwb los peb lub peev xwm ces tsuas tag li no xwb es kom niam thiab txiv no txhob xav li cas thiab na. Kuv muaj dab tsi os, tsuas yog tias zoo siab rau kuv thiab kuv txiv nkawd. Kawg nkaus li mas, nej cov me nyuam keej kawg li os. Mus saib rau sab nraum no seb zaub mov tiav tas li cas lawm. Ub, rau txhij vog lawm ntag lauj, zaub mov tiav tas lawm ntag lauj. Tab tom khi tes muaj muab ceem lawm, tab sis xiam lub qhov rooj nraud dawb dhau es thaij tsis pom cov neeg li. Yuav tau thaij ze ze pom yom.